Ano nih? Gitu guys. Penonton, gue dibilang cakep sama Jepang kesasar. Ano nih? Namanya kamu siapa? Oh, namanya wa Kurosa. Namanya Kurosa. Kurosa. Bukan. Habis apa? Namanya Kuro Rusa. Lagian ngapain sih orang masak nimbrung-nimbrung datang sini? Kalau ada company repot lu. Kalau ada company. Oh, Bang Gino. Lu mau main samurai apa mau ketok lele? Halo penonton, di mana saja Anda berada. Kita jumpa lagi dalam acara Mooi Panggung Jakarta Show. Bagaimana kabar Anda penonton? Sehat-sehat? Sehat. Sehat. Juga saya mau tanya ya, apakah Anda selalu ingat menjaga kebersihan? Oh, ingat. Bagus. Memang kita sebagai seorang warga negara yang baik ya, harus selalu menjaga kebersihan di dalam rumah tangga kita maupun di dalam lingkungan masyarakat kita. Terutama untuk Elsa nih, bagaimana Elsa? Kamu udah bersih belum? Kalau soal bersih sih, di rumah, di halaman, termasuk rambut saya ikut bersih. Oke penonton, saya akan panggil salah seorang pemeran dalam episode ini ya. Kita panggil saja Bung Novi Chandra. Halo Bung Novi, apa kabar? Baik. Baik. Bung Novi, saya ingin tanya ya, Anda setiap berperan tuh selalu menjadi seorang company ya. Iya. Tapi ada adegan terdahulu Bung Novi berperan sebagai seorang jampang. Apakah ada kesan-kesan tersendiri? Kita ini sebagai pemain ya Mbak ya, ya. Orang yang mencintai seni peran. Apapun peran yang diberikan ya kita harus bisa. Siap. Jadi Bung Novi akan selalu siap diberi peran apapun juga? Iya. Oh, ada yang lu gak siap. Apa Elsa? Kalau lu dapat peran kayak gue gini, botak. Oke, terima kasih Bung Novi. Oke, bagaimana penonton? Kita mulai saja acara ini, oke? Oke, yuk musik. Pak Triman, kipas-kipas emangnya gerah ya? Iya, gerah. Oh, gerah kenapa? Habis minum ginseng. Sini, Den. Sini. Ngapain? Sini. Namanya siapa? Nama saya? Iya. Nama saya Nunu. Apa? Nunu. Nunu, kenalan dong. Kenalan dong. Siapa namanya? Om. Om apa? Om. Mama. Penonton. Mulut apa muak? Kirain kakek Bambang. Jangan panggil kakek, panggil Om. Gini. Om punya tanah luas. Punya pabrik gede. Nah. Kalau punya pabrik gede, punya tanah luas, emangnya kenapa? Ya nggak apa-apa. Punya mobil bagus, ya. Punya villa bagus, ya. Kalau punya mobil bagus, punya villa bagus, emangnya kenapa sih? Ya nggak apa-apa. Ayo nonton bioskop yuk. Dia mau ngajakin gue nonton ke bioskop. Nonton aja. Ntar pulang nonton paling langsung nguburin. Kurang aja tuh. Siapa sih dia? Mau tahu? Iya. Dia doi aye. Hah? Iya. Doi pacar. Diganggu sama kakek-kakek diem aja. Lagi ngapain? Gue cemburu sama anak King Kong. Ente nyosor aja. Gak apa-apa kan ya, Car, gak apa-apa tuh ya. Di, gue pulang dulu ya. Iya. Jangan lupa ya, malam minggu datang ke rumah ya. Iya. Ya. Gua sono ya. Gua ke sono. Boleh aja. Mumpung helder gue lagi nganggur di rumah. Gila. Masa gua sama helder? Aduh, Mbak. Oh, aduh. Penonton. Kalau cari cowok, pilihlah yang ini, hemat energi. Mbak Lastri, bukan hemat energi. Porsir 3 hari juga dapat warisan. Mbak, kok ada di sini ngapain? Gerah di rumah. Gerah. Sama, Mbak. Saya juga di rumah gerah, Mbak. Makanya saya jalan ke sini. Oh, kalau gitu kumaha? Ya, kumaha. Kebetulan ya. Ya, kebetulan. Kebetulan kenapa sih, Mbak? Ayo, mojo yuk. Penonton. Mbak udah tua-tua centil ya. Tua kan orangnya, tapi misi ABG. ABG apa sih, Mbak? Anak baru gede. Kong. Kenapa? Kong, pulang, Kong. Ada apa? Pulang, rumah kita dirubuhin company. Kapan kita sudah merdeka, mengapa rumah mesti digusur? Ini zaman company, Kong. Ayo cepetan pulang yuk. Enggak bisa, enggak bisa. Enggak bisa. Kong. Ini belum merdeka, masih zaman company. Makanya jangan kebanyakan main di hutan, makan gaang mulu nih. Jadi belum merdeka? Belum. Betul, Mbah. Sekarang ini belum merdeka, masih zaman company. Makanya Mbah ikut berjuang dong, biar cepat merdeka. Iya. Betul nggak penonton? Penonton. Kong gua linglung. Banyakan makan karpet. Makan karpet lu yang linglung, bukan gua yang linglung. Gila lu. Kong pulang. Nggak mau. Pulang. Nggak mau. Pulang dong. Nggak mau. Pulang yuk. Nggak mau. Nggak mau pulang. Udah jangan dipaksa deh. Nggak mau pulang. Nggak mau pulang sama cucunya, Mbak. Nggak mau. Gimana kalau pulang sama saya? Sama. Kenapa ketawa sih, Mbak? Ya kalau sama kamu, ya mau gitu. Penonton. Kong gue ganjing ya. Penonton. Kenalin nih gue, Midah si tukang delman. Wah, Tukang delman kok cewek sih? Biasanya kan cowok. Apa kagak ada kerjaan lain lu, Po? Wah, soal pekerjaan sih banyak. Tapi gimana dong? Ini emang udah hobi gue narik delman. Mau dibilang apa? Oh, iya. Yang penting halal. Betul nggak penonton? Iya, Po. Memang hobi itu hak seseorang, Po. Kayak gue. Emang hobi lo apa sih? Gali sumur. Halo, Mida sayang. Intinya. Apa kabar? Baik. Penonton. Kenalin Sinyo cowok gue. Cocok gak? Cocok gak? Cocok. Cocoknya kayak Pangeran Charles sama Lady Di. Oh, bukan. Habis? Kayak Nyai Loro Kidul sama Barong. Sinyo, kalau Sinyo udah kawin sama saya, Sinyo tetap sayang sama saya. Oh, saya selalu sayang. Setia? Saya tetap setia. Ah, bohong. Kemarin tukang jamu liwat lu kedipin. Sebaliknya, Mida, apa kamu juga sayang pada saya? Oh, sayang sekali Sinyo. Setia sampai mati. Apa yang Sinyo suruh, saya mau. Betul, Mida? Betul. Ada yang kalau disuruh lu nggak mau. Apa? Kalau lu suruh bikin rujak bebek. Aduh, Mida, asik ya berdua-duaan. Kenalin Sinyo nih, pacar saya, Mak. Oh iya. Aduh. Penonton. Sinyo rapi ya cium tangan. Ya namanya juga anak sekolahan. Mida, sini deh. Ngomong-ngomong Sinyo nih apa kabar? kamu sih? Pacar saya, Mbak. Pacar kamu. Loh, bukannya kamu sudah punya pacar tuh, si Miun? Pokoknya beres. Ye. Ada apa, Mida? Enggak, Sinyo. Kata Mbak Lastri, Sinyo ganteng. Oh, benar Mbak Lastri, saya ganteng. Betul, ganteng ya, Elsa? Iya, emang ganteng kayak burung blekok. Kalau gitu, gini Mbak, saya mau jalan-jalan dulu ya Mbak ya. Oh, jalan-jalan kemana? Mau nonton opera jazz. Oh. Lah, ya belagu lu, biasanya jaipongan lu. Ya Mbak ya. Yuk, Elsa. Ada. Elsa, sini deh. Apa Mbak? Oh, saya? Seneng nggak dipanggil ya. Ada apa Mbak? Kalau menurut informasi, katanya sih apa tuh company mau datang sini mau nyerang. Gimana? Oh, mau nyerbu ke sini? Iya. Terus gimana nih? Oh iya. Oh, untuk prajurit-prajurit kita. Iya benar. Nah, sekarang kamu bagaimana kalau bagian dapur umum mau? Jangan kata di dapur umum, nyebur ke laut demi nusa dan bangsa saya mau. Mbak Lasmi, ngomong-ngomong dapur umum masaknya apa? Menurut karena orangnya banyak, kita bikin bubur ayam, bubur sama oncom. Mbak, kalau prajurit dikasih bubur doang sama oncom, musuh belum datang udah pada linglung. Mbak Lastri, apa? Dapur umum bikinnya di mana? Dapur umum, terus sementara gini ya, saya bikin deh tong besar di sini. Oh, di sini. Ini untuk masak nasi. Buat nasi. Terus satu lagi di sini tong besar. Ini untuk masak telur. Oh. Mbak Lastri, masak kangkungnya di mana, Mbak Lastri? Masak kangkung di tempayan, bego. Nah, Ese, sekarang coba kamu masak nasi. Berasnya di karung ya. Ini nih, di beras ini ya. Iya. Wah, berat amat nih. Ese, kok masak nasinya nggak dicuci dulu berasnya? Nggak apa-apa, yang penting mateng. Udah, sekarang masak deh. Kenapa, Ese? Asapnya masuk mulut. Hati-hati deh. Duh, itu keringet pada jatuh gitu. Ntar rasanya bagaimana di bubur? Rasanya asin buat ganti garam. Udah dong, tiupin dong apinya dong. Ya, saya mesti niupin. Iya. Ya, gini aja deh ya. Kerjasama. Longkok ah. Nah. Penonton. Barasnya kalau gini kayak anak musang. Kamu kerjain. Matang kali ini, matang. Cobain lu. Coba gak keringet. Cobain. Cobain dong, Mbak. Ah, kamu aja deh yang masak. Hah? Saya. Aduh. Kenapa? Panas. Makan bagus. Enak nggak? Enak. Legit. Legit lagi. Namanya juga beras Cianjur. Oh ya, Elsa sekarang gini. Masak telur. Oh, telur. Ini telurnya di kotak cepet ya. Ini ya? Ntar keburu ini datang orangnya. Oh, iya. Telur siapa nih? Telur siapa? Telur kamu ya, Pak? Oh, iya. Gambang tuh, gambang. Ini gambang. Lambat ya. Loh, Mbak Lastri, kok telur bunyinya begitu? Lu jangan heran, namanya juga telur soang. Bonsai, bonsai. Penonton, ada Jepang nyasar. Ini mau apa sini? Kita datang kemari saudara tua. Oh, saudara tua ya. Mau kenalan saudara tua. Saudara tua. Naik apa nih dia nih ya? Datang sini pakai apa tuh? Saya datang ke sini sendiri, berenang. Dari Hiroshima datang sini berenang. Berenang. Melalui apa? Lewat laut Atlantik. Aduh, penonton. Untung aja nggak dimakan ikan cucut tuh. Anu, Neng? Oh? Nama? Oh, saya namanya Lastri. Oh, jodoh Lastrio. Bukan Lastrio, Lastri. Oh, Lastri. Cakep. Oh iya dong. Cakepan mana saya sama dia? Oh, anu nih. Jodoh guys. Penonton. Kurosa. Namanya Kurosa. Kurosa. Bukan. Habis apa? Namanya Kuro Rusa. Lagian ngapain sih orang masak timbul-timbul datang sini? Kalau ada company repot lu. Kalau ada Company. Oh, Bang Gino. Lu main samurai apa mau getok lele? Waktu nyebrang di laut nih makan ikan hiu. Gimana tuh kalau ada ini company? Pegang. Lah, gua suruh megang. Nah, kalau company-nya pakai pistol, hah? Gimana? Wah, Bang Gino. Penonton, company di samurai nggak kena, palanya bolong. Udah deh, pulang sana. Orang aja. Makanya kalau belum baik jangan kemari, lu pulang lu. Sana. Pergi. Pergi, cepet pergi. Udah deh, jangan ganggu. Sayonara. Sayonara. Sayur asem. Pusing gue. Macem aja deh ya. Iya, ini joget aja ketawa. Joget ya. Pusing mikir gituan. Joget aja. Aduh, nih Mpok datang-datang marah-marah. Bukannya tadi jalan sama si Sinyo, Pok? Iya, Pok. Udah deh, lu jangan banyak tanya. Lah. Mana Mbak Lastri? Tolong panggilin dong. Mbak Lastri, ada tukang delman. Tukang delman kan dia? Iya, Mak. Siapa? Loh, Mida? Mbak. Kenapa kamu? Tolongin saya, Mbak. Tolongin saya, Mbak. Papinya Sinyo jahat. Jahat sekali, Mbak. Jahat kenapa? Bukannya tadi kamu pergi sama Sinyo? Ternyata papinya Sinyo yang mengkubur hidup-hidup babi saya. Hah? Wow. Coba ini kan perbuatan yang sangat kejam sekali, Mbak. Aduh, Mida, itu yang bicara sama kamu siapa begini? Iya, saya tahu, dikasih tahu sama Kong Sarpin. Kong Sarpin? Ya, kalau begitu, Mbak, saya udah nggak mau lagi sama Sinyo. Apa? Bener nggak sih apa yang diomongin Mida? Bener, saya juga tahu waktu itu. Kok kalau kamu tahu nggak bicara sama saya? Soalnya saya takut, Mbak. Takut sama kenapa? Takut disuntik. Nih. Ada apa ini? Lastri, ada apa? Mida, mana Sinyo? Sinyo? Nih, Sinyo nih. Nih. Wah, udah lalu. Lastri, kok ngikutin saya? Kenapa Mida marah? Menir. Menir kan yang menghukum dan menghukum orang tuanya si Mida, mengubur orang tuanya si Mida hidup-hidup. Itu bukan perbuatan saya. Habis perbuatan siapa? Anak buah saya. Tapi atas perintah Menir kan? Saya tidak perintah. Habis apa? Saya hanya suruh. Perintah sama suruh sama. Udah. Udah dong, kasihan. Kasihan soalnya. Kenapa kasihan? Kenapa kasihan? Dia kan baik sama gue. Gue sering diboking. Baik Andong. Namanya siapa? Tuan Mur, Elsa. Terbalik, bego. Jadi aku ke sutradara. Edi, kok ayahnya jadi berdua nih? Tolongin dong, Ed. Ngapain emang gua dukun? Aduh, gimana dong? Ini kalau Melon tuh. Ular daun. Emang gua pikirin. Bah, nih Bah. Ada ayam nih Bah. Ada apa lagi? Ini gini Bah, ini tadi disabet sama Mida. Terus dua-duanya jadi ayan, Bah. Sembuhin, Bah. Oh, ayam. Terutama sembuhin yang Kebetulan kodok. Udah sembuh ya, Sa? Sekarang kamu duduk. Ntar ayah lagi kalau nggak duduk. Nambah. Sekarang sembuhin nih, yang gendut nih. Ini. Di sini, Bang. Inilah baik-baik. Sekali lagi, Bah. Bah, sekali lagi, Bah. Waduh, ini udah bandel nih, Bah. Bau jengkol. Saya makan deh. Ya. Sekarang kamu yang ngobatin, Saya, Bah. Iya, kamu yang ngobatin. Ah, saya coba ya, Mbak ya. Iya, Mudah-mudahan dia baik-baik. Ya. Nendang. Saya sendiri. Apa sih gitu, Bang? Ya. Kenapa, Bang? Ada apa nih? Dukun bego lo. Tumpang, tumpang. Tumpang, tumpang. Tumpang, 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 tumpang.